Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Maro Channel. Kali ini kita akan ngecek laptop HP EliteBook. EliteBook berapa ini tipenya? EliteBook 820G3. Apakah RAM-nya bisa di-upgrade atau tidak? Nah, langsung saja kita cek. Ya teman-teman. Karena banyak juga yang nanya atau yang malas merusak segel laptopnya karena ada yang beli baru atau yang masih aktif garansinya, dia mau update RAM-nya tapi apakah bisa atau tidak. Jadi kita cek langsung. Apakah ada slot tambahannya atau tidak. Nah, ini masih segel juga laptopnya. Kita menggunakan ini buat membukanya agar lebih mudah. Nah, sudah terbuka, ternyata ada 2 slot RAM-nya. Sekarang ada ini yang terpasang itu 8 GB, jadi bisa upgrade ke 16 GB. Nah, begitu teman-teman. Oke, sudah terjawab bahwa tipe EliteBook 820G3 ini bisa di-upgrade RAM-nya. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa like, subscribe, dan komen.